Bonjour les élèves, comment ça va? Tout va bien? صباح الخير يا أصدقائي، أهلا وسهلا فيكم بحصة اللغة الفرنسية. Notre nouvelle leçon pour aujourd'hui est la lettre L, le son L. درسنا الجديد لليوم هو عن la lettre L, le son L. Écoutez mes élèves cette belle comptine وهلأ يا أصدقائي الشاطرين اسمعوا هيدي الكونتين الحلوة عن la lettre L, le son L. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Elle dit elle, et elle ici et elle par là. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Elle dit elle, et elle ici et elle par là. Lise Lapine lave, elle lave ses lunettes. Pour apprendre à bien prononcer la lettre L, le son L, s'il vous plaît, mes amis, répétez avec moi les mots suivants. لحتى نتعلم يا شاطرين كيف نلفظ la lettre L, le son L. اعملوا معروف، كرروا معي الكلمات التالية. L comme le lièvre. L comme le loup. L comme le léopard. L comme le lion. Faites attention mes amis. Maintenant, nous allons apprendre à bien écrire la lettre L, le son L. وهلأ انتبهوا كتير منيح يا تلاميذ الشاطرين، بدنا نتعلم كيف نكتب la lettre L, le son L. Je vous présente maintenant comment on va écrire la lettre L, le son L. Voilà le point. هيدي النقطة. Du point من النقطة je monte obliquement vers la ligne، بطلع بشكل مائل عند السطر. Je tourne ببرم. Je descends verticalement en fermant la boucle، وبنزل بشكل عمودي وبسكر هيدي البوكل الكبيرة، العقدة الكبيرة. Je descends verticalement vers la ligne، بنزل بشكل عمودي لعند السطر comme une canne، مثل العصا. Voilà, c'est la lettre L, le son L. وهيدا هو la lettre L, le son L. Regardez mes enfants les mots suivants qui contiennent la lettre L. Lampe, lune, limonade, soleil. وكلهم يا شاطرين، اللامب لونه جون، واللون لونه جون، والسوليل لونه جون، والليمونات كمان لونه جون. Pour cela, nous allons maintenant décorer la lettre L avec des visages jaunes. ولأنه كلهم لونهم جون، نحن اللي بدنا نعمله هلا يا شاطرين، بدنا نزين la lettre L, le son L بالفيزاج يلي لونهم جون. Regardez mes enfants، طلعوا منيح يا تلاميذ يا شاطرين. نحن وقت منزين اللاتر مثل ما اتفقنا أنا وياكم، منتبع نفس الطريقة اللي كتبنا فيها اللاتر. نطلع بشكل مائل، نحن وعم نزين للتر L، نطلع بشكل مائل، شايفين يا شاطرين عم نتبع نفس الأسلوب اللي كتبنا فيه للتر L.
نحن وعم نزين اللتر كمان. بس نطلع بشكل مائل نبرم. je tourne. je descends verticalement. وبنزل بشكل عمودي. pour fermer la boucle, la grande boucle. لحتى نسكر هيدي العقدة الكبيرة. منضلنا نازلين بشكل عمودي لتحت، ومننهي هيدا الشكل العمودي كم لكان مثل العصا. وهيك يا شاطرين منكون نحن زينا للتر ال avec les visages jaunes. وانتو اذا ما عندكم فيزاج جون فيكم ترسموها للتر ال وتعملوا لها coloriage avec le crayon de couleur jaune. Sur le cahier, entre les deux petites lignes, c'est la même façon. Du point, je monte comme une ligne oblique vers la ligne. Je tourne, je descends verticalement. Pour fermer la boucle, je descends verticalement comme une canne. من النقطة بطلع بشكل مائل لعند السطر. ببرم وبنزل بشكل عمودي لحتى سكر العقدة الكبيرة. بنزل بشكل عمودي لعند السطر مثل العصا. Sur le cahier ou sur une feuille, vous allez faire la copie suivante. ويا شاطرين على دفتر أما على ورقة بدكم تكتبولي هيدي الكوبي، وأنا ناطرتكم تكتبولي إياها وتصورولي إياها يا شاطرين. ونحن كل ما كتبنا اللتر أكتر اللي عم ناخدون نتدرب أكتر وأكتر على الكتابة، وبصير خطنا أحلى وأحلى. بس نكتب للتر ال لو سون ال منحط تحته بوان. على كل بوان بدنا نكتب نحن اون لتر ال. فوالا on a terminé. وهيك منكون خلصنا يا تلاميذي الشاطرين. au revoir.